Ha? Kehidupannya penuh dengan rasa tidak cukup. Nanti ada sudah tabir. Ini bilang apa? Kamu orang bilang apa nih? Langsir. Ada sudah langsir. Baru 2 bulan saja. Nah, bilang suaminya, pudar sudah bang, kita beli yang baru. Nah, penuh dengan rasa tidak puas, tahu gak? Atau penuh dengan rasa tidak memadai apa yang ada. Nah, itu bentuk perkembangan nafsu. Faham gak? Nah, itu kita bercakap sudah nafsu badaniah, nafsu haiwan dan sebagainya kan? Nah, di sana. Nah, semua itu muncul kenapa? Kerana kita leka hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Yang kedua, jangan kita leka hubungan kita dengan agama. Nah, di sana ada pengaruh halal, haram, sah, batal. Itu kan? Ada pengaruh wajib, sunat, makruh, haram, mubah. Ada pengaruh sah, batal, halal, haram dan sebagainya. Nah, apabila kita melalaikan hubungan kita dengan agama, nah berarti kita melalaikan itu. Kita melalaikan perkara yang wajib, yang sunat, yang makruh, yang haram, yang mubah. Kita melalaikan perkara yang sah, batal. Kita melalaikan perkara haram dan halal. Dengan dan kita melalaikan juga termasuk perkara yang harus. Nah, itu keadaan. Nah, sebab itu jangan kita lalaikan. Lalai hubungan kita dengan agama. Nah, kita akan masuk ke dalam diri kita yang wajib itu akan diringan-ringankan dan sebagainya. Yang sunat itu akan diabaikan seperti tidak penting. Kan? Nah, itu yang akan terjadi. Bahkan yang haram itu senang-senang saja kita lakukannya tanpa ada rasa bersalah. Nah, semua ini apa? Semua ini kenapa? Semua ini kerana kita lalai, kita leka, kita lalai terhadap hubungan diri kita dengan agama. Nah, sebab itu kita perhatikan saja sebagai ilmu ya, kita perhatikan saja. Betapa ramainya, betapa banyaknya manusia, hamba-hamba Allah yang lalai terhadap perintah-perintah wajib. Nah, apalagi sunat. Betapa banyaknya, ramainya hamba-hamba Allah yang terlibat dengan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini semua gambaran untuk menunjukkan kepada kita lalai terhadap agama akan merusakkan hubungan kita dengan agama. Jelaskan. Dan yang ketiganya, jangan lalai hubungan kita dengan diri kita sendiri. Nah, sekiranya kita lalai pada hubungan kita dengan diri kita sendiri, kita tidak akan meletakkan diri kita di posisi yang benar. Kita tidak akan meletakkan diri kita di posisi yang benar. Nah, adapun posisi yang benar itu adalah mengikut agama. Itu kan? Nah, itu posisi yang benar. Luar daripada posisi benar adalah bercanggah dengan agama. Nah, jika diri kita bercanggah dengan agama, nah di situ pada dasarnya kita leka atau lalai terhadap diri kita sendiri. Sehingga kita meletakkan diri kita di posisi yang tidak benar. Nah, kan? Waktu solat maghrib, nah azan maghrib sudah, nah waktunya adalah solat maghrib. Nah, perlu solat maghrib apapun keadaan. Sekiranya kita tidak ada uzur. Tidak ada keuzuran syar'i seperti mana keuzuran seorang perempuan berhaid dia, maka dia tidak boleh solat misalnya. Dengan nah, kalau kita tiada haid bangkil. Kalau berdarah pun kita bukan haid bangkil. Itu lintah gigit punggung kau tu. Maka berdarah dia. Ya kan? Maka itu bukan haid. Nah, tetap saja kau wajib solat Membuat macam mana? Diplasterkan tempat keluar darah itu. Gitu kan? Jadi kesimpulannya,
Orang yang lalai terhadap diri sendiri, maka dia akan mengabaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan simboliknya adalah meletakkan diri tidak betul pada tempatnya. Macam bilang tadi, waktu maghrib, nah kita perlu meletakkan diri kita untuk salat maghrib kan. Nah begitu. Nanti Isya kita letakkan diri kita untuk salat Isya, baru betul. Contoh terdekat, nah begitu. Nah, waktu maghrib dia sibuk kedai kopi minum teh saja. Pum pam sampai Isya. Nah, Isya pun dia tidak solat, pum pam sampai jam 2. Jam 2 pulang rumah, tidur saja dia. Faham tak? Nah, mengabaikan semua. Faham tak? Nah, itu berarti dia meletakkan dirinya tidak kena pada tempatnya. Nah, itu satu sisi. Faham tak? Meletakkan diri kena pada tempatnya, dia pasti akan solat maghrib kerana itu adalah waktu maghrib. Dia pasti akan solat Isya kerana ada waktu Isya. Misalnya, dia pasti akan solat zuhur kerana pada waktu itu adalah solat zuhur. Misalnya, disebut begitu. Fahamkah? Nah, sama saja dalam hal-hal yang lain orang perempuan, jika dia tidak menutup auratnya, nah berarti dia meletakkan dirinya tidak kena pada posisi yang benar. Kan? Kenapa? Dia mencampakkan diri dia ke dalam kebinasaan. Dia mencampakkan dirinya kepada dosa, gitu kan? Nah, sudah pasti dia meletakkan dirinya tidak kena pada tempatnya. Nah, jika dia tahu bahawa menunjukkan aurat itu ataupun kita kiaskan dengan meninggalkan solat tadi itu adalah dosa misalnya, gitu kan? Maka dia akan berusaha untuk membebaskan dirinya daripada berdosa. Nah, itu baru betul orang yang punya hubungan dengan dirinya. Faham tak? Nah, telefon kita saja kita beli casing, betul kan? Casing tak panggil? Panggil apa? Sarung, casing. Orang beli casing. Satu orang sampai 2-3 casing. Kan? Elok lagi pakai casingnya, datang JNT lagi, apa casing? Telefon. 2-3 hari datang lagi JNT lagi, apa casing telefon? Nah, semua casing telefon saja. Kan? Alah, kenapa dia casingkan telefonnya? Kenapa kau casingkan telefon kau, Lina? Sebab kau jaga kan? Nah, sebab kau menjaga. Nah, kiaskan bah, kau jaga diri kau seperti kau casing telefon tadi. Faham tak? Nah, selamat bah diri kau kan? Selamat bah telefon kau kan? Sebab ada casingnya kan? Tum jatuh. Nah, selamat saja dia. Mungkin begitu kan Mimi kan? Nah, aku tidak tahu bah, jika aku salah minta maaf ya Mimi ya. Tapi aku tahu bah telefon itu casingnya selain daripada cantik. Nah, selain daripada cantik kan, cantik casingnya, ada gambar apa? Patung itu apa? Maidin. Mam, buat apa patung Maidin? Apa tu? Dul apa itu? Patung itu apa? Aduh. Barbie. Patung Barbie. Kan? No, casingku ada patung Barbie. Cantik kan? Faham tak? Nah, casing bukan saja cantik, kemudian casing itu kau pastikan menjaga telefon kau gitu kan? Nah, itu. Maka kiaskanlah, kalau telefon itu kita jaga, nah, diri kau sendiri kau tidak sayang kah? Telefon itu kau sayang, kau menjaganya kerana kau sayang, apalagi dia mempunyai nilai perhubungan, begitu kan? Nilai hubungan, nilai perhubungan di situ. Nah, kau jaga, nah apalagi diri kita, bah. Begitu kan? Nah, sepatutnya kita jaga seperti mana lebih daripada kita jaga telefon, bah, sepatutnya. Faham tak? Nah, ini tidak, bah, kau tidak jaga diri kau sendiri, terdedah saja kepada semua orang. Nah kan, orang tahu saja telinga kau terkoyak sebelah. Kan? Orang tahu saja Mizi punya lutut sengit sebelah misalnya. Nah, dia pakai seluar pendek misalnya kan. Nah, kau tidak menjaga misalnya. Nah, faham tak? Ya, itulah maksudnya meletakkan diri tidak kena pada tempatnya. Nah, kesannya adalah
akan merosakkan hubunganmu dengan agama. Dan apabila hubunganmu dengan agama menjadi rusak, maka kesan seterusnya adalah merusakkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah kan? Nah, sebab itu jangan kita lekakan tiga perkara ini. Nah, sekarang jangan kita lekakan tiga perkara ini. Apa kaitannya dengan keberagaman dalam takdir, padang takdir kita? Nah, kaitannya keberagaman ini, keberagamannya, istilah Walid betul kalau tidak Walid pun tidak tahu, bah. Ada cikgu-cikgu komplain, bah, kalau tidak betul. Keberagaman yang kita garis-gariskan ini menunjukkan keberagaman. Keberagaman perkara dalam padang takdir kita, semuanya terkait dengan tiga perkara yang kita sebutkan tadi. Jelaskah? Semuanya. Nah, kalau keberagaman ini ada 30, kalau keberagaman dalam padang takdirmu ada 100, kalau keberagaman dalam padang takdirmu ada beribu, berjuta sekalipun, nah semuanya ini berkait langsung dengan tiga perkara yang kita sebutkan. Faham tak? Berkait langsung dengan Allah, berkait langsung dengan agama, berkait langsung dengan dirimu sendiri. Faham kali na? Boleh tulis bah. Kamu orang ni faham, tidak faham. Lama ke pen. Mau tulis di mana? Okey. Sini, bawah nampak kah? Nah, boleh tulis bawah ini bah. Ini keberagaman ya. Keberagaman hal dalam padang takdirmu semuanya berkait rapat dengan ke sini, Pak. Nah, kamu dalam buku cat nota kamu orang jangan buat begini, berserabut, kan? Nah, naik ke sini. Satu, berkait dengan Allah. Kedua, berkait dengan agama. Ketiga, berkait dengan dirimu sendiri. Nah, apa buktinya? Okey, kita ambil satu hal. Kita ambil satu hal yang namanya, mudah bagi kita ya, satu hal yang namanya apa? Telefon. Okey. Yang namanya telefon. Nah, cari telefon ini kaitannya dengan Allah. Cari telefon ini kaitannya dengan agama ini, Pak. Dengan Allah, dengan agama, dengan dirimu sendiri. Jadi kiaskan saja. Bagaimana telefon itu ada kaitannya dengan Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana telefon itu ada kaitan dengan agama? Bagaimana telefon itu ada kaitan dengan dirimu sendiri? Boleh nampak kah? Boleh fikirkah? Nah, coba kau fikiran tahu. Boleh sebut sudah, keberagaman hal dalam padang takdirmu. Semuanya berkait rapat dengan Allah, agama dan diri. Nah, sekarang telefonmu berkaitan dengan Allah. Coba kau fikirkan. Iya, kefahaman kan? Nah, mau kamu cakap macam mana? Apakah telefonmu tidak ada kaitan dengan Allah Subhanahu wa taala? Adakah? Ada. Nah, kalau ada bagaimana kaitannya? Boleh mau kamu orang paham itu. Nah, nanti kiaskan kepada hal lain. Telefon tu Allah yang ciptakan. No. Kau boleh sebut, tapi Walid mau bercakap tentang hubungannya. Walid sedang bercakap isu hubungan, tahukah? Itu. Nah, Walid cakaplah, kasih kamu orang tahu ya. Apabila adanya telefon di dalam padamu, rohaniahmu dan jasmaniahmu terfokuskah kepada Allah atau tiada? Nah, itu.
dari sudut itu. Faham tak? Nah, jangan cakap dari sudut cipta. Cipta semua Allah Subhanahu Wa Taala cipta, begitu kan? Nah, faham tak? Nah, ketika telefon ini ada di tanganmu, Fas. Nah, bagaimana keadaan hubunganmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Kau melebihkan telefon ini atau kau melebihkan Allah Subhanahu Wa Taala? Nah, contohnya begitu. Nah, ternyata kau melebihkan telefon, begitu kan? Nah, kau tidak peduli Allah kah, zikir kah, baca Quran kah, apa kah? Nah, kau tidak peduli saja. Kau main saja WhatsApp, Facebook, WhatsApp, Facebook, WhatsApp, Facebook. Nah, aku tahu sebab aku pun main juga. Ya, betul, kan? Nah, tapi ada kerjaku. Aku main ada kerjanya, ada halnya. Begitu, kan? Okey. Jadi, jika telefon di tanganmu atau berada di sisimu melalaikan kau dengan Allah Subhanahu Wa Taala, nah itu berarti kau leka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah begitu. Sama saja seperti kita sebutkan tadi. Nah kemudian cari bagaimana telefon ini terkait dengan agama. Nah, berdasarkan kepada ayat keberagaman hal dalam padang takdirmu semuanya berkait rapat dengan Allah agama diri. Ya, memang berkait rapat. Nah, sekarang kita cari bentuk berkait rapatnya. Faham tak? Nah, bentuk berkait rapat telefonmu dengan Allah. Dia melalaikan kita daripada Allah. Nah, itu bentuknya. Berkait rapat di situ. Berkait rapat antara kita lalai, leka atau kita berhubungan bagus dengan Allah SWT disebabkan telefon itu. Misalnya. Okey, sekarang yang kedua. Agama. Kau Lina. Cerita apa? Pemorotan kamu orang ni. Besar ni. Sedap ni kalau kena ni, tahu kah? Sedap macam makan nasi, kau tahu kah? Nah, cerita terus, cakap terus saja. Bukan menghubungkan, kau salah faham ayat ni. Keberagaman hal dalam takdirmu semuanya berkait rapat dengan Allah, agama dan diri. Nah, sekarang isunya keberagaman itu kita ambil satu, telefon. Telefon adalah ujian. Sebab dia termasuk dalam keberagaman yang kita sebutkan tadi. Jelaskah? Nah, sekarang telefon itu menjadi ujian bagimu. Nah, terkait dengan agama, macam mana? Soal ibadah kah, soal kedah kah, soal apa, serah kau saja, Pak. Iya. Kau jelaskan yang kau cakap itu? Nah, betul. Jadi, telefon di tanganmu, ketika itu kau solat pun kau lalaikan, yang wajib kau lalaikan. Nah, terkait itu kau sebut tadi kan, yang wajib dilalaikan, yang sunat dilalaikan, yang makruh dilalaikan, yang haram pun dilalaikan, misalnya kan, semuanya dilalaikan. Nah, itu berarti telefon itu melalaikan kau dengan, melalaikan hubunganmu dengan agama. Jelas sudah? Nah, sekarang telefon juga, masih telefon wafas. Macam mana telefon ini melalaikan hubunganmu dengan dirimu sendiri? Nah, Walid tidak tanya, melainkan Walid ajar sudah. Nah, sekarang Walid tanya. Awal tadi Walid ajar sudah, Walid sebut sudah. So, sebaik waya ini tidak sampai baru sampai. Cepat Bafas. Kau itu mau jadi menantuku, bah. Menantuku sekurang-kurangnya 48 kitab khatam. Tu yang besar-besar tu. Sebab anakku sendiri pun nanti dia khatam 48 kitab. 148 kitab. Khatam tengok saja. Okey. Fas, cepat.
Dah ditanya-tanya orang pula. Aduh. Kau tanya Atul kenapa? Atul nantinya menjawab lebih susah dari itu bang nanti. Tak tahu. Macam mana ni menantu kita ni? Bilang tak tahu saja. Ana, Sofia kau. Cuba kau ceritakan. Pemahamanmu, Walid melihat kau punya understanding, kau punya fahaman. Nah, sekarang telefon itu sebahagian daripada beragamnya ujian dalam hidup kita. Faham ke? Nah, sekarang kita cari bagaimana telefon ini boleh melalaikan dan melekakan diri kita. Diri kau sendiri, bang. Tak mandi. Oh, tengok-tengok phone, terlupa yang diri kita tak mandi. Oh, ya, okey, bang. Nah, okey, sekurang-kurangnya begitu kan. Nah, jauh lebih dari itu adalah kita meletakkan diri kita tidak kena pada tempatnya. Walid sebut sudah di awal tadi kan. Nah, Walid tanya sebab Walid sebut sudah. Jadi Walid mau tengok kamu orang ingat ke tidak ingat. Walid sebut baru berapa minit saja. Nah, kamu orang makan belacan kuat. Sekarang datang buah genuak, kamu orang makan buah genuak. Tidak makan. Macam mana tu? Okey. Jadi sekurang-kurangnya kamu orang nampak sudah. Nah, itu bentuknya. Nah, Walid sebut tadi jangan lalai terhadap Allah. Kalau kita lalai, jika kita lalai terhadap Allah, leka terhadap hubungan kita dengan Allah, yang lain akan masuk mengambil tempat itu. Contoh, telefon masuk. Faham tak? Jadi, Walid sebut tadi dalam bahasa yang induknya, 3 perkara yang akan masuk menggantikan tempat Allah, tempat agama, tempat diri. Nombor 1 yang akan masuk adalah iblis. Para ulama menggunakan istilah iblis, kemudian dihuraikan bisikannya dan sebagainya. Kan? Para ulama menggunakan istilah iblis, kemudian mereka menghuraikan yang dimaksudkan iblis di situ adalah bisikan, rayuan dan sebagainya. Okey? Nombor 2 yang akan masuk menggantikan tempat yang kau lalaikan itu tadi, nafsumu. Nafsu yang telah teracun oleh iblis. Nah, di sini 3 perkara yang kita ajar sudah. Badaniyah menuntut kepuasan. Syahwiyah menuntut kepuasan. Kan? Haiwaniyah menuntut kepuasan. Nah itu. Faham tak? Yang terbesar daripada 3 itu adalah badaniyah. Badaniyah menuntut kepuasan. Nah, ada sudah lipstick 1. Color merah tidak cukup bah. Mau color pink, mau color coklat, mau color hitam, mau color, masa mau jadi black metal dia pakai color hitam. Masa mau jadi apa metal, heavy metal dia pakai color pink. Jadi apa? Lotong. Iyalah. Jadi apa pun Walid tidak tahu, bah. Jadi semua itu pengaruh badaniyah. Jelas kah? Nah, mau memuaskan diri saja. Satu sisi. Sisi lain banyak lagi. Okey. Itu perkembangannya. Nah, kemudian jika kau lalai leka terhadap Allah SWT, terhadap 3 perkara ini, maka yang akan masuk adalah hal-hal yang berkait atau terkait nafsu dan iblis. Ini hal. Nah, hal inilah boleh jadi, hal inilah yang kita masukkan mungkin di sini. Benda. Nah, kita sangat bernafsu kepada benda. Benda itu, benda ini, benda itu, benda ini. Obses dalam istilah akademinya bilang obses. Kita sangat obses kepada benda. Besar berdabak sudah. Beli kereta kontrol. Besar sudah. Beli Barbie, patung Barbie. Aku tahu siapa yang beli itu. Bukan dia beli, dia ada. Besar sudah. Bantai busuk masih bawa dari Sabah sana kemari sini. Aduh.
Kami sini bilang bukan bantal busuk, bantal busuk. Kan? Nah, jangan lalaikan. Okey? Belajar ya. Kita menyebut secara ilmu, nah mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita. Jangan lalaikan diri kita, jangan belajar untuk jangan lalaikan diri kita terhadap hubungan kita dengan Allah. Itu pertama-tamanya. Nah, bermaksud apapun keadaan sentiasa kita fikirkan hubungan kita dengan Allah. Khasnya dalam menghadapi keberagaman ujian dalam padang takdirmu. Nah, ujian semuanya kan, makan pun ujian babangkil. Nah, makan terkait dengan Allah. Kau leka saja dengan makanan itu, nah dia akan melalaikanmu dengan Allah. Kau leka saja dengan makanan itu, melalaikanmu dengan agama. Kau leka saja makanan itu, nah melalaikanmu dengan dirimu sendiri. Fahamkah? Nah, tadi telefon, nah sekarang makanan pula kita kiaskan. Jelaskah? Nampak Gafas? Nah, Walid mau tanya satu saja. Kamu orang nampakkah ayat yang Walid sebutkan di sini? Ini jelas atau tidak jelas pada kamu orang? Ini. Jelas atau tidak jelas? Siapa yang tidak jelas kasih tahu? Jelaskah? Siapa yang tidak jelas kasih tahu? Keberagaman hal dalam padang takdirmu. Ini padang takdir. Ini kita, ini diri kita sebenarnya. Kan? Kita di sini. Nah, ini padang takdir kita. Padang takdir ini berlaku sejak kita di dalam alam rahim sampai kita mati. Sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, segalanya di dalam padang takdir ini. Jelaskah? Dan kita simpulkan segalanya dalam padang takdir kita ini adalah ujian. Simpul sudah itu. Jelas. Semuanya adalah ujian. Susah pun ujian, senang pun ujian, sihat pun ujian, sakit pun ujian, ada telefon pun ujian, tiada telefon pun ujian. Ada makan pun ujian, tiada makan pun ujian. Menikah pun ujian, tidak menikah pun ujian. Semua ujian. Tidak ada yang tidak ujian. Nah, bentuk ujian itu, ataupun nama ujian itu ada 3. Nah, kita belajar sudah. Yang namanya malapetaka kah? Yang namanya bala bencana kah? Yang namanya musibah kah? Itu nama bagi ujian. Mewakili besar kecilnya. Itu kan? Nah, ada yang namanya musibah. Mau menikah tiada duit, Pak. Nah, musibah juga kan? Mau kerja, antar makanan, hujan, begitu begini kan? Nah, singgah makan, kita janji puasa, dia buka puasa tengah hari. Ini kan? Nah, contoh. Nah, itu kan? Jadi itu musibah. Musibah skala kecil, mungkin begitu kan? Nah, ada musibah skala besar. Begitu. Contohnya kita sebut. Nah, semuanya berlaku dalam padang takdir. Nah, Walid mau kamu orang paham, semua yang ujian yang kita sebutkan tadi, malapetaka kah, bala bencana kah, musibah kah, skala besar kecil kah, kita tidak. Semuanya itu, kita bilang keberagaman. Semuanya itu kita bilang keberagaman. Dan keberagaman hal dalam padang takdirmu, keberagaman yang macam-macam itu tadi, ya kan? Dalam padang takdirmu, padang takdir kita, semuanya berkait rapat dengan Allah, dengan agama, dengan diri. Walid mau tanya, kamu paham ke ayat ini? Nah, siapa yang tidak paham angkat tangan, Pak? Sekarang peringkat memastikan kefahaman kamu orang. Faham? Nah, Walid mau laju saja kitab baca lepas ini. Sekarang berapa? Syarah Nubah 53, 54, 55, 56 kita baca laju saja. Kita akan khatamkan kitab ini dalam masa 2 bulan macam itu. Sebulan setengah macam itu saja. Kita akan khatamkan sudah. Sebab semuanya kita belajar sudah. Dasar-dasarnya kita belajar sudah. Dan kemudian kitab lain pun nanti sama saja. Satu kitab sebulan mungkin. Nah, kalau boleh tak sampai sebulan khatam sudah satu kitab. Nah, itu jam baru betul mangkil. Kau khatam 2000 kitab ketika pulang ke Sabah nanti sepitang. Baru betul, bah.
Faham ke? Okey. Nah, siapa yang tidak faham angkat tangan? Faham semua ya? Faham semua? Fas kau faham ya? Kau tidak angkat tangan jua. Jadi kau faham atau tidak? Kau tidak faham. Nah, dia seorang tidak faham. Lagi siapa yang tidak faham? Kau faham Sila? Kau faham Atul? Mimi kau faham? Lina kau faham? Farazati kau faham? Mama kau faham? Okey. Sofia kau faham? Nah, semua yang faham itu semuanya mengajar si Fas. Nah, faham terus. Faham sudah? Okey. Jangan satu orang saja mengajar dia ya. Semua orang kena mengajar dia. Ketika kau mengajar dia, akan menambah kefahamanmu. Nah, begitu. Okey, jelas ya? Nah, kita ambil satu telefon, kita ambil sudah tadi. Makanan kita ambil sudah. Nah, sekarang apa? Sekarang Bashir Ahmad lari pulang ke Bangladesh. Meninggalkan diri Fas. Terkontang-kanting dalam padang takdirnya sendiri. Nah, begitu, Pak. Bashir Ahmad lari ada kaitan dengan Allah atau tidak? Ada, Pak. Kan? Katakan Bashir Ahmad lari itu, nah pulang dia, asbabnya adalah bergaduh. Fas dengan Bashir Ahmad bergaduh. Nah, hakikatnya ada kaitan dengan Allah. Allah menguji Fas. Kenapa? Nah, kau mungkin ada dosa bah, dengan Bashir Ahmad itu. Kau tidak kasih tahu kami. Bah. Paham tak? Begitu contohnya. Kan? Nah, kiaskah yang lain-lain sama saja. Kerana kita berdosa, kita belajar sudah. Maka Allah menghukum kita melalui ujian itu. Paham tak? Bukankah ujian ada 4 tujuan? Nah, sebutkan, sila. Tujuan pertama, menghukum. Nah, berarti Allah Subhanahu wa taala dalam padang takdir kita ini nantinya ada yang namanya hukuman. Nah, begitu. Paham tak? Nah, kenapa hukuman itu sila? Nah, kerana kita bersalah, berdosa, begitu begini, begitu begini. Nah, Allah hukum kita. Jelas? Nah, Atul, kau sebut 2 daripadanya. Selain daripada yang sila sebut. Kenapa? Tujuan Allah Subhanahu wa taala menguji kita dalam padang takdir? Nah, membersihkan diri daripada kotoran. Nah, apa kotorannya? Syirik, nifak dan kau nampakkah ini? Okey, membersihkan kita dari kotoran syirik, nifak dan fasik. Jelas sudah. Nah, yang keduanya apa? Yang ketiganya apa? Menaikkan taraf. Allah mau menaikkan, menguji kita di sini untuk menaikkan taraf kita, maqamat kita. Jelas kah? Nah, yang keempat, kau kasih tahu Bafas. Apa tujuan ujian? Menjadi pilihan Allah, pandai sudah. Kan? Allah mau memilih kita menjadi hamba-hamba pilihan. Mungkin begitu kan? Nah, kerana hamba itu luas, hamba itu banyak. Nah, Allah mau memilih kita menjadi hamba pilihannya, yang kemudian disebut sebagai kekasihnya dan sebagainya, istilah wali dan sebagainya. Begitu kan? Nah, faham tak? Nah, jadi dalam ujian, dalam kepelbagaian tujuan Allah SWT menguji itu, nah itu yang kita sebutkan tadi. Nah, Fas lari, Bashir Ahmad tinggal dia. Nah, mungkin kerana Allah mau menghukum dia. Ada kesalahan-kesalahan tertentu. Nah, mungkin saja kerana Allah SWT mau mengangkat tarafnya, makamnya. Nah, mau jadikan dia wali Allah sudah. Nah, misalnya. Mungkin kerana Allah Subhanahu wa taala mau membersihkan kotoran-kotoran yang kita bilang tadi, nifak, syirik dan fasik. Gitu kan? Dan mungkin juga Fas sedang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, contohnya begitu. Paham tak? Nah, itu terkait yang kita sebutkan tadi secara umum. Nah, itu Walid mau kamu orang faham ya. Nanti ajar orang macam mana Walid tunjukkan ini, macam mana Walid ceritakan ini, nak ajar orang begini. Nah, jangan sampai tersalah mengajar.
Di Sabah itu tersalah semua. Banyak benda tersalah boleh lihat. Nah, kamu orang pulang betulkan. Bukan di Sabah, di mana-mana pun banyak salah. Kita sendiri pun ada kesalahan-kesalahan kita, kan? Nah, kita di sini betulkan di sini. Kamu orang nanti pulang betulkan di sana. Begitu. Paham tak? Nah, mau betul macam mana Walid, saya tidak berjaya. Nah, istrimu sendiri kau tidak boleh betulkan, kan? Anakmu sendiri kau tidak boleh betulkan, kan? Nah, kalau kau tidak boleh betul anak istrimu, lebih baik kau jangan menikah, apa? Mengarut saja. Betul kan? Nah, mau bawa beban dosa itu buat apa? Biar kau berdosa sendirian saja, Mizi. Daripada kau berdosa dengan anakmu, dengan istrimu, istri pertama, kedua, ketiga, kau cari pasal buat apa? Nah, begitu kan? Faham tak? Kau faham, Pas? Nah, jadi setiap kita ada tanggungjawab. Nah, tanggungjawab itu perlu disempurnakan. Okey? Nah, jadi itu jelas sudah kamu orang, janganlah kamu leka. Dengan perkataan itu jelas sudah ya. Jangan leka, jangan. Cukup memadai sudah. Jangan sekarang kita jangan leka lagi dengan Allah, dengan agama dan dengan diri kita sendiri. Okey. Katanya janganlah kamu leka dengan kesedapan dan keseronokan. Jadi perkataan kesedapan ini diterjemah dari perkataan lazzah. Dalam bahasa Arab disebut lazat. Diterjemahkan dari sana, maka dia pun terjemah sedap. Hakikatnya, janganlah kamu leka dengan, hakikatnya adalah keasyikan. Itu. Jadi bukan perkataan kesedapan sebenarnya tidak sesuai dengan lazat daripada teks Arabnya. Jadi diterjemahkan dengan asyik. Nah, itu yang paling wajar ya. Janganlah kamu leka dengan asyik, dengan keasyikan dan keseronokan dunia sahaja. Itu lebih ma'ruf ya. Kadang-kadang terjemahan ini majhul. Kita ambil yang ma'ruf. Janganlah kamu leka dengan asyik. Maksudnya leka dan asyik, bukan dengan ya. Tapi ada dan lagi di sana. Leka dengan asyik dan keseronokan, boleh saja itu. Janganlah kamu leka ay lalai dengan kesedapan ay asyik. Keasyikan itu tadi kita sebut ya. Keasyik. Asyik. Selalunya sifat leka itu adalah keasyikan. Nah, asyik kita dengan telefon sampai tidak mandi, bilang Sofia. Tadi Sofia bilang, kau bilang begitu kan? Asyik dengan telefon sampai mandi pun tiada, begitu kan? Makan pun tiada. Makan dia makan, bah. Mana ada yang tiada makan? Ada orang yang tiada makan. Asyik dengan telefon sampai tiada makan. Berapa hari dia tiada makan? 3 hari tiada makan. Oi, Walid syok bah kalau begitu kamu orang. Bukan di sini, tiada di sini. Oh, berarti bukan kamu orang. Nah, kali kamu orang tu syok dengan telefon, asyik dengan telefon, tiada mandi saja kan? Jadi kau contohkan siapa, Sofia? Contoh itu kau ambil dari mana? Buat diri sendiri kan? Nah, bagus bah. Mengaku begitu tu lebih bagus. Nah, jadi kalau tidak mandi itu nanti masam-masam bau kan? Masam, bau macam ikan pekasam ada, bau macam bau genuk ada. Tapi kalau bau macam bau genuk itu bagus. Okey. Itu asyik. Jadi keasyikan itu yang membawa kepada kelekaan. Ya kan? Dan keseronokan. Nah, kita asyik dan kita seronok. Itu ada kaitan semuanya ya. Dari segi pengaruh orang, kalau kita belajar dalam ilmu alatnya dipanggil apa ya? Dipanggil balaghah dengan mantik. Ilmu balaghah dengan mantik memberitahu kita bahawa setiap kalimat ini ada kaitannya. Jadi leka, keasyikan, keseronokan sememangnya ada kaitan. Nah, begitu. Kan? Jadi kerana kau leka,
maka datanglah keasyikan. Dan keasyikan itu menyebabkan kau seronok. Nah, sampai-sampai yang haram sekalipun, tapi kau seronok saja. Nah, itu terjadi. Faham tak? Yang salah sekalipun, tapi kau tetap seronok saja. Nah, itu. Faham tak? Maka terjadilah yang bilang di rantau, berdosa dalam diam. Itu bahasa si rantau, fatwanya. Bukan Walid ya. Pinjam fatwa si rantau. Nah, berdosa di dalam diam. Terjadinya itu. Nah, kenapa terjadinya itu? Seronok. Seronok datang dari mana? Asyik. Asyik datang dari mana? Leka. Nah, itu dia punya kaitannya. Nah, Walid belajar balaghah, mantik. Nah, itu. Kalau kamu orang mau belajar balaghah, mantik, itu dipanggil ilmu alat kepada ilmu. Alat kepada ilmu. Okey. Janganlah kamu leka dengan kesedapan air, keasyikan dan keseronokan dunia sahaja. Dunia sahaja. Nah, dunia di sini boleh diterjemahkan dengan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, padahal tidak menghubungkan kita dengan Allah. Kita syok saja, tapi tidak menghubungkan kita dengan Allah. Kita leka, kita asyik, kita seronok. Padahal tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, menghubungkan kita dengan Allah SWT apa, Miji? Kalau main game. Di mana main game itu menghubungkan kita dengan Allah SWT? Di mana? Subhanallah, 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 subhanallah. Adakah begitu? Mana ada orang main game gitu, bohong saja. Ha? Ada? Siapa yang main game gitu? Ha? Siapa? Ha? Nah, sila menafikan, Pak. Kau menuduh dia. Ha? Nah, jika betul dia main game begitu, Walid mau kasih dia hadiah, Pak. Iya. Sebab Walid sudah perhati orang main game ni. Oh, tembak, belakang kau. Tembak, tepi. Begitu cara orang main game. Dia lebih gila daripada gila, tahu tak? Apa panggil game apa? Game online. Ada kan? Nah, Indonesia ada campur. Kalau Asia ini campur-campur, Pak. Kalau dunia itu sampai semua dunia, semua orang ada. Jadi, fucking, mencarut saja di dalam itu. Nah. Jadi di mana yang menghubungkan dengan Allah? Menghubungkan kita dengan Allah di mana, Mizi? Kau paling berpengalaman kan? Bukan enggak? Bukan kau kah, Mizi? Nah, aku minta maaf, Pak, kalau aku silap kan. Nah, Bangkil pun pengalaman juga, Pak. Tiada. Subhanallah. Ada. Jadi yang adanya macam mana, Mangkil, kau lakonkan, tunjukkan pada kami. Oh, macam itu. Masya Allah, lagi teruk, macam ayam mau berak saja. Masya Allah. Nah, Walid baru tahu. Jadi, di mana? Tiada kan? Nah, tiada yang menghubungkan kita dengan Allah SWT. Itu maksudnya. Jadi, fahamilah perkara-perkara yang kita sebutkan tadi. Okey? Nah, kiaskan kepada hal-hal yang lain. Makan yang banyak sebagai contoh. Kita makan yang banyak, mau sedap-sedap saja, mau itu, mau ini misalnya. Luar daripada luar daripada keterbatasan dan kemampuan kita misalnya. Jadi apa menghubungkan kita dengan Allah di mana? Contohnya kan, kadang-kadang boleh tertanya-tanya juga, orang mau makan itu, mau makan ini, padahal kau makan nasi pun kau boleh solat macam biasa saja. Nah, kalau sedap, sedap itu boleh buat di nasi kah, di lauk kah, di apa kah, kita boleh buat saja kan. Contoh, aku sebutkan begitu. Okey. Kemudian kata musannif, janganlah kamu hanya berharap
dan ingat kepada apa yang diuntukkan untukmu atau yang bukan diuntukkan untukmu. Nah, ini termasuk di dalam apa yang kita sebutkan tadi ya, bagaimana mau redha, bagaimana mau sampai kepada redha. Itu di awal kita sebut tadi sudah. Ya kan? Selain daripada kita berdoa minta Allah Subhanahu wa taala campakkan dalam rohaniah dan rohaniah kita khususnya meredai apapun di padang takdir kita. Nah, kan mudah-mudahan Allah mencampakkan rasa redha itu. Nah, kita sendiri perlu belajar mendirikan sifat redha itu. Seperti mana kita belajar sudah mendirikan taubat, mendirikan sabar, mendirikan syukur. Nah, nanti kita baca kitab khusus buat tentang itu. Ya kan? Apa kitabnya? Apa nama kitabnya? Atul. Nah, aku kasih tahu sudah. Kita akan membaca, kita akan mengaji kitab yang membicarakan khusus tentang bagaimana mendirikan sifat-sifat rohaniah 9 itu. Nah, nama kitabnya adalah Mukasyafatul Qulub. Itu nama kitabnya, kuulang lagi sebut. Nah, tidak ada kuulang yang ketiga. Kalau aku sebut biasa itu tidak apa. Nanti tidak boleh sebut kurotan. Sekarang mau main rotan saja. Sebab apa? Sebab besar-besar sudah. Dulu kecil-kecil. Mau rotan tidak sampai hati. Nah, sekarang besar-besar sudah. Jul, kita rotan saja Jul ya. Nah, kecuali Jul, Jul tidak boleh rotan, dia tua sudah. Oke Jul. Nah, Jul setuju saja. Nah, janganlah kamu hanya berharap. Nah, ketika kita berdoa minta pada Allah SWT mencampakkan dalam diri kita rasa dan perasaan redha, itu kan, terhadap takdir dalam padang takdir kita sendiri. Nah, janganlah kamu hanya berharap. Jadi kita harap saja Allah SWT campakkan, Allah SWT berikan. Itu kan? Tanpa kita bertindak melakukan sesuatu. Itu kan? Tanpa kita bertindak melakukan sesuatu. Nah, jika ditanya apa tindakan untuk kita lakukan yang sesuatu itu? Nah, pertamanya ilmu. Jelas sudah itu kan? Pertamanya adalah ilmu. Ilmu yang menerangkan kepada kita tentang sifat itu. Contoh, kita belajar tentang apa ya? Tentang redha. Nah, berarti kita perlu kepada ilmu yang menjelaskan. Nah, kita boleh saja sebut maklumat begitu kan. Kita perlukan kepada maklumat yang menjelaskan kepada kita apa itu redha. Nah, begitu. Nah, maka ilmu itu tidak datang bergolek, Pak. Begitu kan? Nah, ilmu itu perlu dicari, perlu diperbincangkan, bahkan perlu diperdebatkan jika perlu. Nah, begitu. Sehingga kita mencapai satu konklusi, satu kesimpulan pemahaman kita untuk dipegang. Nah, begitu. Jelas kan? Jadi jangan kau hanya harap saja satu sisi, kan? Jadi berarti ada tindakan, jangan hanya berharap. Nah, perlu ada tindakan. Nah, selanjutnya, bina perasaan kita, bina rasa dan perasaan kita. Kalau terkait redha, yang namanya redha. Kalau terkait sabar, yang namanya sabar. Terkait taubat, yang namanya taubat. Berarti kau perlu bina rasa dan perasaanmu terkait dengan taubat, terkait dengan syukur, terkait dengan sabar, terkait dengan, nah apalagi 9 sifat itu keseluruhannya. Jelaskah? Perlu dibina. Maka alat yang diperlukan untuk membinanya adalah ilmu. Jelaskah? Nah, begitu. Jangan kau bina buta tuli. Kan? Kau membina buta. Maksud membina buta itu, nah kau tidak ada alat yang namanya ilmu. Kau tidak ada ilmunya. Nah, kau bina buta tuli itu, nah sampai bila pun tidak jadi. Itu kan? Faham tak? Faham sih? Sampai bila pun tidak jadi yang namanya redha. Nah, apabila tidak berlaku itu, kita takut kita tertipu. Tertipu dalam istilah ilmu bilang ghurur.
Jul pandai sebut ini ghurur. Kan? Jadi ghurur maknanya tertipu. Nah, kita tertipu dengan rasa redha padahal bukan rasa redha yang sebenar. Nah, itu paham kah? Nah, itu. Janganlah kamu hanya berharap dan ingat kepada apa yang diuntukkan untukmu. Kan? Janganlah kamu hanya berharap. Nah, itu selesai di situ sudah kan? Berharap berarti tidak ada tindakan begitu. Tidak ada tindakan yang sesuai, yang sewajarnya. Harap saja, jangan begitu. Dan termasuk janganlah ya. Janganlah ingat kepada apa yang diuntukkan untukmu atau bukan yang diuntukkan untukmu. Janganlah ingat kepada apa yang diuntukkan untukmu. Dan jangan juga ingat kepada apa yang tidak diuntukkan untukmu. Apa maksudnya di situ? Maksudnya jangan kau berimajinasi. Nah, itu. Kan? Jangan kau berimajinasi, kau berangan-angan. Nah, itu mudahnya. Jangan kau berangan-angan. Nah, kau sendiri tidak mengharap saja redha, kemudian kau berangan-angan. Nanti Tuhan akan jadikan aku begini. Tuhan akan jadikan aku begitu. Jadi wali, jadi keramat. Boleh jalan atas kabel elektrik. Nah, jalan bah kalau kau mau mampus. Kan? Nah, itu berangan-angan namanya. Paham tak? Nah, itu. Jadi, Walid ulang ayatnya. Janganlah kamu hanya berharap, settle di situ sudah. Dan janganlah juga ingat kepada apa yang diuntukkan untukmu atau yang bukan diuntukkan untukmu. Jadi terjemahannya, jadi untukmu, untukku, untukmu jadi payah faham, susah faham. Jadi Walid ambil pendekatan mudah daripada lafaz Arabnya, ialah jangan kita berimajinasi. Nah, serah pada Allah Subhanahu wa taala saja. Ya Allah, aku berusaha untuk redha, untuk belajar redha. Nah, belajar kita, menuntut ilmu kita. Kan? Kemudian kita membina sifat redha dalam rasa dan perasaan kita. Nah, kita serah pada Allah. Ya Allah, tolonglah, campakkanlah redha itu ke dalam diriku misalnya. Jangan kita berangan-angan. Faham tak? Nah, itu maksud teks tadi. Kita berangan-angan, kita mencapai redha. Nah, redha kita tahap wali sudah. Kan? Kita berangan-angan, nah nanti bila aku redha begini, nah Allah SWT kasihku begini. Nah, kita berangan-angan saja yang bukan-bukan. Di situ apa? Takut ghurur yang boleh sebut awal tadi kan. Takut kita tercampak ke dalam ghurur. Tertipu dengan keadaan itu. Nah, itu yang kita bimbangi. Jelas kah? Okey. Nah, jadi komodobit apa itu? Dan ingat kepada apa yang diuntukkan untukmu. Jadi Walid terjemah imajinasi tadi. Ingat apa yang diuntukkan untukmu. Jadi kita ingat saja macam kita ni, alah mau jadi keramat sudah aku ni. Itu contohnya. Dengan berimajinasi kita. Dan begitu juga disebut tadi dan atau yang bukan diuntukkan untukmu, ataupun lain daripada itu, berarti bukan diuntukkan untuk kita, tapi diuntukkan untuk orang lain. Nah, kita tengok orang lain, bahawa orang itu jadi begini, jadi begitu, kita pun berimajinasi macam itu juga. Jangan. Jadi dalam arti kata yang mudah adalah jangan kita berimajinasi sempurna redha kita, sifat redha kita. Jangan kita berimajinasi itu. Jadi bermula dari ayat jangan berharap. Nah, itu teks dasarnya. Jangan berharap. Berarti ada tindakan yang perlu diambil. Ada tindakan yang perlu dibuat. Nah, Walid sebut sudah. Tindakannya adalah pertama ilmu. Dan yang kedua bina sifat redha itu. Begitu. Okey. Kemudian kata musannif, jika kamu berusaha untuk mendapatkan apa yang bukan untukmu, jika kamu berusaha untuk mendapatkan apa yang bukan untukmu, maksudnya apa? Maksudnya mudah saja. Nah, Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu, dia tahu keadaan kita kan. Nah, kalau kita bilang sekarang ini, nah, kita tidak tahu keadaan kita sekarang ini, melainkan kita tahu sekadar kita, begitu kan.
Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu itu, nah dia tahu apa keperluan kita untuk mengangkat kita, menaikkan kita dan sebagainya. Ringkasnya begitu. Jadi jika kamu berusaha untuk mendapatkan apa yang bukan untukmu, ada kalanya kita berimajinasi. Terkait imajinasi tadi ya, kita berimajinasi sesuatu yang Allah SWT tidak untukkan kepada kita. Nah contohnya berjalan di atas kabel elektrik. Walaupun ada orang yang mungkin boleh berjalan ya di atas kabel elektrik kah, berjalan di atas air banjir ke sungai kah, dan sebagainya ya, walaupun ada. Nah kita jangan mengimajinasikan itu, kerana kita tidak tahu Allah menguntukkan kepada kita atau tidak. Nah kita letakkan Allah tidak menguntukkan itu kepada kita. Contohnya begitu. Maka kau jangan berjalan di atas air banjir nanti bangkil, nanti kau mati lemas. Nah begitu. Kita tidak tahu Allah peruntukkan ini untuk kita atau tidak. Kau jangan pegang kabel elektrik mizi. Nanti meletup kau macam kera, kau tahu tak? Pum! Perutnya meletup, kau tengok sudah. Kera, tahu kera? Monyet. Nah dia pegang, dia lompat-lompat, pegang, pum! Meletup. Terus bersapai perutnya. Nah aku lihat itu. Depan mata kepala aku bangkil. Jadi jangan. Faham tak? Itu. Okey. Jika kamu berusaha untuk mendapatkan apa yang bukan untukmu. Nah, andaikan saja bahawa Allah tidak menguntukkan kepada kita berjalan di atas air. Walaupun kita pernah mendengar ada aulia-aulianya berjalan di atas air. Allah tidak memperuntukkan kepada kita bilang saja buah petai ada maka ada. Dengan faham tak? Cakap saja, niat saja, mau apa, wujud apa perkara itu. Nah mungkin begitu, tapi Allah tidak peruntukkan kepada kita. Andaikan Allah tidak peruntukkan kepada kita. Kenapa? Supaya kita tidak terus berimajinasi daripada berharap itu tadi. Faham tak? Nah itu. Jadi katanya, maka jika kamu berusaha untuk mendapatkan apa yang bukan untukmu, maka itu adalah tanda kebodohan katanya. Nah itu adalah tanda kebodohan kita. Ya betul. Mana kita tahu bahkan orang-orang yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala karamah yang kita sebutkan tadi, dia sendiri pun tidak tahu sebenarnya. Majoriti ulama berpendapat begitu. Para wali itu sendiri tidak tahu bahawa dia adalah wali. Faham tak? Faham mungkin? Nah, para wali itu sendiri dia pun tidak tahu bahawa dia adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita yang wali jauh langit dengan bumi, dengan mengimajinasikan ku jadi wali sudah. 2 bulan lagi ku boleh berjalan di atas air, dengan ya 2 bulan lagi bukan atas air. Dalam sungai pun kau boleh jalan. Kemarau sudah 2 bulan lagi, kan? Nah, gitu. Faham tak? Jelas kau boleh sebut. Nah. Nampak Si boleh nampak kah? Itu. Jadi kita yang tidak tentu posisinya di mana, mengimajinasikan begitu begini, nah itu satu kesalahan. Nah itu maksudnya. Jelas itu. Jadi katanya maka itu adalah tanda kebodohan, itu satu kebodohan. Sebab itu jangan kita mengimajinasi dan mengharapkan selain daripada hubungan baik kita, hubungan bagus kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi kita bercakap tentang berdirinya sifat redha dengan Allah Subhanahu wa taala, lebih-lebih lagi kita jangan mengimajinasikan sesuatu. Jangan. Nah, memadai kita bina sifat itu dengan alatnya nama ilmu, kita bina sifat itu dalam diri kita dan kita terus berhubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu lebih baik daripada kita berangan-angan, berimajinasi yang bilangnya bukan diuntukkan kepada kita. Nah, jika kita berimajinasi begitu, berusaha begitu, berimajinasi begitu, berarti satu kebodohan. Betul kan? Nah, jadi jelasnya apa? Kita mau berjalan di atas air, bukankah satu kebodohan enggak? Nah, melainkan Allah menganugerahkan. Kan? Nah, ya Allah, aku mau berjalan di atas air. Berilah aku karamah, aku mau berjalan di atas air. Kau pun pergi berjalan. Cerdik ke bodoh?
Bodoh kan? Nah, itu bilangnya satu kebodohan. Jelas tak? Itu. Faham Izi? Nah, kiaskan kepada hal-hal lain. Jadi, yang sebenarnya apa? Yang sebenarnya jangan kau pedulikan apapun. Kau jaga hubunganmu dengan Allah. Nah, hubungan baik dengan Allah SWT, sebahagian daripadanya adalah sifat redha. Nah, kau bina sifat redha itu di dalam dirimu. Nah, itu. Faham tak? Jelas sudah sebenarnya fakta ini. Ya, silakan. Dia sebenarnya declaration wali itu adalah dibuat oleh orang lain, kan? To somebody, maksudnya diri itu sendiri dia tidak akan declare wali. Dia sendiri tak tahu pun yang ada keadaan-keadaan ataupun makam kewalian itu kepada dia. Hakikatnya itu. Jadi orang yang melihatnya, sifat-sifatnya dan sebagainya, orang-orang ni yang akan menyebut, akan declare dan sebagainya. Begitu. Jadi boleh sekiranya tidak mendatangkan fitnah, tapi tidak boleh sekiranya terjadinya fitnah. Itu. Yang kita duk risau fitnah itulah. Terjadinya fitnah yang berbagai-bagai. Sampai Hindu pun wali dah lah ni. Dengan terjadi dalam masyarakat kita, sedar tak sedar kan, bila kita berkhidmat kepada agama Allah SWT, rupanya ada bahagian orang kita, orang Melayu kita, yang percaya Hindu, Sami Hindu adalah wali Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi peliklah kan. Itu. Jadi mereka faham wali berdasarkan kepada sifat-sifat tertentu. Pada hakikatnya sifat tertentu itu bukan melambangkan kewalian. Sebab itu dasar ahli sunnah wal jamaah, wali pun dia bukan tahu kata dia wali. Ya kan? Sebab dalam konteks kita ahli sunnah wal jamaah, wali ni dia ada majlis dia. Yang berada di majlis para wali tu, depa lah yang kemudian menabalkan. Nah, ketika itu baru dia tahu. Kan? Macam tu, contohnya Qutub, contohnya Autad misalnya. Adapun Abdal turun ke bawah ni tak tahu pun. Macam tu. Itu sebahagian daripada pemahaman kita ahli sunnah wal jamaah lah. Jadi declaration orang itu wali, orang ini wali, declaration itu mungkin individu-individu lain yang declare. Tapi tuan tubuh dia tidak akan declare, kerana kalau dia declare wali, batallah kerohaniannya di dalam ilmu tarikat. Tu. Jadi berarti ilmu tarikat ahli sunnah ni dia ada gap siap dah. Kan? Hang declare aja batal. Dan memang hakikat itu berlaku. Dalam ilmu tarikat kita belajar ini depan ni tak sampai lagi kita belajar dalam ilmu tarikat, bila kita declare sesuatu yang sabit dengan kewalian, batal habis, kita kena ambil mula balik. Habis yang lain semua batal. Rosak habis. Dia kena mula balik daripada awal. Jadi sampai ke tahap tu lah kita nak kata ini ulama create sebagai gap supaya para salik yang melalui perjalanan ini tak ada declare, tak ketahuan lah. Nah, sebab itu kalaulah individu itu benar-benar berada di posisi ilmu tasawuf, ilmu adab, kemudian berada di posisi perkembangan kerohanian yang benar, dia tidak akan declare. Bahkan dia jadi lagi tidak berani, lagi takut. Sepatutnya begitu. Dengan ini duk declare wali berat. Kan? Nah, sebab itu musannif kita Syekh Abdul Qadir Jailani secara tak langsung dia duk bagi tahu kita janganlah duk mengimajinasikan itu, mengimajinasikan ini dan sebagainya. Kalau ikut dia punya syarah yang disyarahkan oleh anak dia Abu Musa, anak dia nama Abu Musa bin Abdul Qadir Jailani, nama anaknya itu. Syarah kepada Futuhat Abu Musa, syarah dia sendiri mengatakan, dia sebut di sini ni mengangan-angankan kewalian, dia sebut begitu.
Jadi kita ambil lebih umum, lebih open, lebih umum sikit, mengimajinasikan sesuatu. Jadi imajinasi yang lazim berlaku kepada orang yang di posisi ni adalah kewalian. Duk imagine jadi wali, lagu tu lagu ni. Benda-benda macam ni tak mau. Kita tak tahu Allah SWT untukkan kepada siapa. Apalagi kalau Allah untukkan kepada orang lain. Nah, kita duk teringin, duk imajinasi, itulah satu kebodohan katanya. Begitu. Jelas Madinah? Yang macam kita sebut tadi. Kan? Kita duk imajinasi boleh jalan tahayang. Esok pergi berjalan tahayang. Lemah mampus ngayak tu. Tak ada. Itu contoh. Okey. Oi, 9:30 dah. Jika kamu berusaha untuk mendapatkan apa yang bukan untukmu, maka itu adalah tanda kebodohan katanya. Bodohnya kita. Kan? Dalam perbincangan-perbincangan lain, syarah-syarah lain mengatakan termasuk kebodohan itu kita meminta wali, minta jadi wali. Itu satu kebodohan. Katanya. Kan? Jadi yang sepatutnya kita minta apa? Yang sepatutnya kita inginkan apa? Hubungan yang sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada sebagian ulama yang lain dia halus, dia awal lagi. Bukan sempurna hubungan. Kita minta Allah terima diri kita tu. Yang lain mengatakan begitu. Jadi kita berada di tengah-tengah pemahaman. Ada ulama, Allah terima diri kita pun kita nak, sempurna hubungan pun kita nak. Nah, itu sepatutnya berbanding dengan kita duk minta nak jadi wali lah, keramat lah dan sebagainya. Mungkin dia nak fahamkan kita tentang minta sempurna hubungan dengan Allah SWT. Itulah. Kalau minta sempurna hubungan dengan Allah SWT, itu adalah perkara yang memang sepakat para ulama ahli sunnah wal jamaah. Kalau betul maksud dia itulah. Kita tak tahulah dia faham. Kalau dia mengajak kitab fiqah, dia menerangkan ilmu fiqah kan? Riyadhus Salihin hadis. Riyadhus Salihin hadis lah. Dan kalau dia maknakan wali itu dengan makna Allah terima diri kita atau sempurna hubungan dengan Allah, itu adalah makna yang sah di sisi para ulama kita ahli sunnah wal jamaah tanpa syubhat. Tanpa syubhat. Tapi kalau dia kata kita kena minta jadi wali bukan dengan fahaman yang kita sebutkan tadi, Allah terima diri kita, sempurna hubungan dengan Allah SWT, berarti minta jadi wali itu syubhat. Di situ ada syubhatnya. Dan banyak para ulama mengkritik macam tu, mengkritik penggunaan istilah minta jadi wali ke, nak jadi wali ke, para ulama kritik. Sebab termasuk di dalam kalimat-kalimat yang syubhah lah. Jadi isu kita di situlah, termasuk kalimat-kalimat syubhah. Jadi kalimat syubhah ni minta jadi wali, hang faham tak benda hang kata ni? Kalau dia faham macam kita sebut tadi, selamat. Tapi kalau dia faham luang daripada kita sebut tadi, contohnya jadi wali, boleh berjalan tahyang, boleh ghaib, boleh apa, berarti dia dalam keadaan yang tidak selamat. Maksudnya macam tu. Murid publik tadi ni yang mungkin tak faham. Di situlah pentingnya penjelasan dulu. Apa itu wali? Penting tu. Kan? Anak-anak kita ni pun kalau kita tak bagi penjelasan tu dulu, mereka pun mungkin faham macam tu lah. Oh, boleh berjalan tahyang, boleh ghaib ni, boleh tu, boleh ni kan. Mungkin faham itu betul manggil kan? Nah, setelah kita bagi faham begini. Jadi mereka pun tak keliru lah dari sudut tu. Tu ya. Alhamdulillah. Baik. Maka itu adalah tanda kebodohan. Jelas sudah. Kejahilan. Nah, bahasa kejahilan ni tak ada ilmu lah. Kita sebutnya kan. Kejahilan, tanda kita tak ada ilmu. Dan itu juga adalah hukuman berat yang ditimpakan kepadamu. Dan mungkin itu juga adalah hukuman. Nah, jika berlaku begini kepada kita, nah itu juga adalah
adalah hukuman. Mungkinlah kita sebut mungkin ya, istilah yang kita masukkan di sana, mungkin hukuman berat yang ditimpakan kepadamu. Ujian dalam bentuk hukuman. Kita kaitkan dengan 4 jenis, 4 tujuan ya, 4 tujuan Allah memberikan kita ujian. Nah, salah satunya adalah hukuman. Nah, jadi kalau kita duduk macam itu, dalam keadaan macam itu, pikiran kita macam itu, imajinasi kita pun macam itu, kan? Berarti kita bodoh, jahil, tidak ada ilmu, dan lagi satu mungkin hukuman Allah Subhanahu wa taala atas kesalahan-kesalahan kita ketika berada di dalam padang kehidupan kita sendiri. Nah, itu maksudnya. Jelaskah? Nah, Walid boleh faham sudah? Semua orang boleh fahamkah? Faham ya? Nah, jadi mungkin kita salah banyak. Sebab itulah dalam ilmu tarekat diajar, sekiranya kita sedar yang kita ini dosa banyak, maka yang wajar pada kita adalah istighfar, minta ampun. Betul kan? Tapi kadang-kadang kita silap, Pak. Kita dosa banyak. Yang ada pada kita main game. Betul kan? Yang ada pada kita berimajinasi jadi seorang putra raja bertemu dengan seorang putri. Macam kan? Okey, jadi kata musannif, nanti kita sambung ya, di antara hukuman yang paling berat. Kemudian kata musannif, Allah Ta'ala. Kita berhenti di situ. Nah, ada soalan kah? Tiada. Kulit mau kena cari bilik air ni. Teruk sudah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.